Hamster bol ho din video khat ana sem u hitin. Video hi Pathen ana veuvin lang. Ipi ipi dorkar ham ti chu. Date 20 kah hi ipi ibol doh ngai u ham ti chu hilai hin sei diu ahi. Screen hi velou chun season 1 ends on September 20 kiti hin. Chea chu 20 kah hi ipi ipi ibol doh u pha ham ti chu hilai hin sei diu ahi. Ale, thu tam sei talouvin ana bol pei u hite. Hiche kei account ani channa pa hin, chea hi thil in kihoulim diu ahi. Achung langa hung velou chun buy skin aumin. Hiche buy skin hi meh lou chun, hiche hi tia hi hung um ding ahi. Laiya hi ipi ham ibol diu chu. Skin kichoh lou sese chun, skin tile chu hi skin ahi, laiya kichoh hi sese skin ahi. Achodoh nai, acholou ho chun ahithei chana skin ho hi atamna thei pen a, abona choh thei ho chun abona ichoh uva. Ichoh jou hijongle themkhat beh chu, ichoh khamkham beh ho chu ikichoh doh diuvin, ikihetsah uvin. Tichu skin cholou ho dia isei u hintin. Chule, CO la chun lut lou chun, la chi ta hi um ding ahi. Upgrade cards na, upgrade card chu ijat upgrade nabol ham tin, kei a hi 50 chan upgrade kabol doh tai tina, kabol doh tan. Chule lai hi upgrade cards to level 15. Card khat na level 15 chan chan upgrade ding ahi. Tichu kei a hi 50 chan ka upgrade ahitan. Chong hin, chule upgrade cards to level 25. Card khat na level 25 chan upgrade ding ahin. Hiche hi khat ka try ahile coin jouse akichai gon, hijeh a chu ka try lou ahitai. Ahin coin tamtah nanei uva ahile na try thei u ahin. Ahivang kei chun ka ngah ahitai. Hichu ka coin jouse kichai ding phat a kabol talou ahin. Ahithei le vang chun coin lhomcha chan eiho chun ana try hih beh u. Chu kaga seidoh hintin, chule collect coins kiti ho, coin chu ijat collect nabol ham ti dan. Chu hin, tapping hen lang ipi ipi jongle, daily daily cipher code ho a jong ipi ipi ham chu hung kisim tha hin, chu a ho ijat na andom ti pa hin, chule friend ijat nanei em tin le, kei a hilai friend khat um hin na. Chule, lai hi skin unlock in jo a choh ding kati ho chu, chu sese tan. Skin ijat na kichoh dem, kei a 25 ho bep kahi hin. Skin chu ijat ham khat ahin, kei a 25 bou ahin. Adang ho chu kana choh man lou ham, kahepon iti dan ham so lou ham kahin. Atamjo kachoh doh hin, ahivang a chu 50 lhing lou ahi a chu, 25 bou so bol ahin. Chule profit per hour jong ijat ham. Chong chu calculate hung kibol ding. Chujongle video, YouTube video ijat na vetdoh ham. Chu sese kei 25 ho kavetdoh bep hi dan ahin. Chule Telegram ni ijat subscribe nabol tam ti tai kei a hi ni 100 lhing ahitan na, chea chu ni 100 chan apha ahin. Chu ahin, chule, hilai a bol ding sese nabol chai uva ahile. Card up, coin ho chu free a um sanga chu, card ho hi, gangchal a lai a, level 15 kiti ho hi chu a hi upgrade nabol lou a, skin ho chu chouvin lang. Coin ho chu ahithei chana, man thei chana namang uvin ti chu kaga seidoh hintin. Chule, ibol diu khat chu, noi langa hi airdrop hin lut lou chun, lai a hi ipi ham tile asei u hi. Mi tampi chun account ni le thum kanei in ahin, Binance Exchange ho abona kapeh thei ham, ti dem. Binance Exchange wallet address pa ho ka submit thei ham, ka account thum ham, li ham, tia nin dong jiuvin. Ken jong khat ni chu kaseipeh in ahin, atamjo chu, chu question ahin bol jiu a lai kahin sei ding ahi. Hinge, account ni le thum bol ho chun Binance address chu peh thei ahi, ahivanga chu khu secure lou na, safety lou ahi jeh a chu ahithei chana chu account khat, wallet khat ahi ngai in ahi e. Chuchu hile phapen ding ahi e. Akoi dia, khonunga tisem iboina lou diuva chu account khat, wallet khat hi ding, wallet chom chom iman diu. Account ni le thum wallet khat sese kiti ho chu boi thei ding ahi e ti chu kaga seidoh hintin. Konkhat loi chun ka wallet chu Bybit kapeh nom in ahin, kakimih khel ahilou le, hiche Tonkeeper ahilou le Telegram wallet kana pe kha e, kakhel thei ham tin, khel thei ahi. Lai hi reset withdraw option hi meh lou chun, hi um ding, reset hung nameh uva ahile, reset and choose another option hung nameh uva ahile, option chu athah hung um ding ahitan, lai chun adei dei pen, wallet kahepon, exchange kahepon, naman thei u ahi ti chu gaseidoh kit u hintin. Chule, konkhat loi chun coin hi ahile airdrop hi iti in pe diu ham ti hi nadong kit u, ahin dong kit uvin. Lai amaho dia chu, aboi ho dia chu iseidoh nom u chu lai hi navet diu ahi. Points a chun lut lou chun langa points a ilut lou le passive income, profit per hour pa hung passive income chu hung hi ding ahin. Chule earn task, task ho a, daily task ho a lou le, task chi daily task ho a chu ijat na earn doh am, tapping ipi pen ibol ho a chu ijat i earn doh am, chupa hung kisim tha ding. Chule friends ijat nanei am, invite, mi ijat invite nabol am, chupa hung kisim tha kit ding. Chule achievements ti tam, card ho upgrade ibol ho ahin, chule skin ichoh ipi pen, chu sese chu, chu sese jong chu hung kive ding. Chule Telegram ni ijat subscribe nabol tam, chu sese jong kive ding. Achaina a key kitin, key si chabi chu ijat nanei am na, chabi nei ijat a jong chu, nalhom nei le coin chu nalhom mo ding, themkhat ana tam nei a kha ahile coin natam mo ding ahi ti jong chu gaseidoh hintin. Ipi hile, hiche hi, Telegram dia Hamster mining bol jouse chun, date 20 kah hi wallet submit jong kibol doh ding, chule skin choh ding ho jong chu kichoh doh diu, card ho upgrade bol thei thei chu ibol diu, i coin ho hi ahithei le, man athei thei a iman diu ahi, free a, hichu iham khat dia date 20 ho hung val hen lang le coin ho sese ban hung chi mai thei hitan, sei thei lou a chu ban hung chi khan lang le chu free ahi sanga chu hiche kah hi bol thei thei, ale bol ding lom ho sese chu kibol doh uva, eiho dinga chu pha ding ahi tia chu video hi tampi chutam, Hamster bol a, ahivang a bol ding bol lou ding hethem thei lou mi tampi um jeh uva chu video hi, phat neilou sasa kahin sem ahi. Hijeh a chu eimi ho Hamster bol jouse iboina lou diu va chu bol ding, date 20 kah bol doh a pha ho chu kahin sei hintin, ipi hile, video isim na hichan chun nga tau hite, nabonchauvin mangpha.